Tahu surat Al-Buruj dalam Al-Quranul Karim? Was-sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Dibunuh ashabul ukhdud. An-nari dzatil waqud, api yang sedang menyala, dibuat macam kawah di bawah menyala api. Kemudian orang-orang ashabul ukhdud dicampakkan daripada atas, dibakar hidup-hidup. Tahukah apa sebabnya? Ianya adalah gara-gara tukang sihir dan seorang yang saleh. Ahli sihir dan ahli karamah, penyihir dan orang yang wali. Budak kecil keluar daripada rumahnya untuk belajar ilmu sihir, dan ilmu sihir macam fardu ain waktu itu. Ya, semua orang belajar. Dia macam sudah tak boleh tidak, mesti belajar. Satu hari dia lalu di satu kawasan tempat orang soleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman kepada Allah. So dia singgah di situ. Jumpa dengan seorang soleh ini, dia pun tertarik, dia pun belajar. Yang awalnya keluar daripada rumah nak belajar ilmu sihir, dia tertarik dengan orang yang soleh, belajar ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dia tak bagi tahu kepada orang tuanya. Dia selepas belajar dengan orang soleh itu, pergi ke tukang sihir, belajar sihir. Jadi dua-dua ilmu dia belajar. Karena dalam perjalanan dia pergi ke tempat orang yang saleh ini belajar, maka masa diambil untuk berada di rumah orang yang saleh ini, sehingga lambat datang pergi tukang sihir. Tukang sihir marah. Kenapa kamu lambat? Nah, penyihirnya disiplin. Lambat datang, kena marah, ditegur. Ya, sihir itu ada sekolahnya. Tapi jangan belajar ilmu sihir. Lambat di tempat tukang sihir, dimarah oleh tukang sihir. Bila mana balik rumah, mengikut kebiasaannya kalau dia hanya belajar di tempat tukang sihir, ini balik rumah dia balik awal. Tapi karena belajar dengan orang yang soleh dulu, kemudian belajar tukang sihir, lambat ke tempat tukang sihir, lambat pula balik rumah. Jadi kalau pergi tempat tukang sihir dimarah oleh tukang sihir karena lambat, balik rumah lambat dimarah oleh orang tuanya. Dia pun lapor beritahu kepada orang yang soleh ini, aku pergi tempat tukang sihir dimarah, balik rumah pun dimarah. Kata orang yang soleh itu mengatakan, kalau kamu pergi ke tukang sihir dan dia marah karena kamu lambat, bagi tahu yang melambatkan kamu orang tua kamu. Kalau kamu balik rumah lambat dan mereka marah, bagi tahu yang melambatkan kamu tukang sihir. Selamat dua-dua tak kena marah. Sampai satu ketika budak ini, dia masih kecil kan, masih budak-budak, telah belajar banyak daripada orang yang saleh ini, menghayati wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diturunkan. Saya ingat mereka di zaman Kristen, zaman kitab Injil. Maka ketika beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, budak ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keajaiban yang luar biasa, yaitu ketika satu kafilah sedang berjalan di satu perjalanan, maka ada satu dabbah ini macam binatang besar yang menghalang perjalanan kafilah ini. Maka kafilah itu tak berani untuk meneruskan perjalanan karena adanya binatang tersebut. Maka budak ini ada di tengah-tengah kafilah itu, katanya aku boleh halau itu dabbah. Maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah gerakkan itu dabbah, akhirnya dia pergi. Maka orang-orang kafilah ini pun juga, hebatlah budak nih. Disangkanya budak ini tukang sihir. Falhasil sampai berita kepada salah seorang menteri, yang daripada salah satu menteri yang raja yang berkuasa pada ketika itu. Menteri ini sakit mata sehingga buta. Dapat kabar tentang budak ini yang boleh melakukan hal yang luar biasa. Panggil budak ini, jumpa dengan menteri. Setelah berjaya budak itu menghalau dabbah tadi, binatang besar tadi, dia cerita dengan dia punya guru.
Diceritakan dengan gurunya, kata gurunya mengatakan, engkau sudah mendapat satu anugerah yang besar dari Allah. Engkau jangan tunjuk, jangan cerita kepada siapa. Kalau apapun terjadi kepada engkau, engkau jangan cerita pasal aku. Maksudnya jangan cerita ilmu yang kau dapat daripada aku, karena akan terancam. Waktu itu Falhasil sampai kepada menteri yang buta tadi itu, dan disampaikan kabar sampai kepada budak itu dibawa jumpa dengan menteri. Kata menteri itu mengatakan untuk dia disembuhkan daripada penyakit buta. Kata budak itu mengatakan, bukan aku menyembuhkan. Kalau bukan kamu menyembuhkan, siapa? Kalau Allah Tuhan aku dan Tuhan kamu. Kata menteri itu, kalau begitu aku beriman kepada Tuhan kamu. Menteri itu pun beriman, maka budak itu pun berdoa, Allah kasih sembuh dia punya mata, boleh melihat. Raja pada waktu itu pun juga terkejut karena menteri yang buta boleh melihat. Sampai satu hari ada upacara sembahan kepada berhala, semua sujud kepada berhala, menteri itu enggan untuk sujud. Ketika menteri itu enggan untuk sujud, maka ditanyakan apa, dia bagi tahu dia sudah beriman kepada Tuhan budak itu. Maka panggil apa namanya budak itu. Disuruh kufur menteri itu, enggan, dibunuh menterinya. Budak itu ditanya, daripada mana kamu dapat ini? Perkara yang luar biasa sehingga dapat menyembuhkan mata si menteri yang buta. Budak itu karena dipaksa akhirnya mengaku daripada si orang yang saleh tadi. Dipanggil orang yang saleh itu, dibunuh juga oleh raja. Budak ini pun pada akhirnya akan mengalami nasib yang sama. Maka raja memerintahkan tenteranya untuk membawa budak ini pergi ke tengah-tengah lautan dan dicampakkan di tengah-tengah laut. Mati lemas, mati dimakan ikan, walhasil campak tengah-tengah laut. Dibawa budak itu sampai tengah laut, Allah tolong itu budak, yang bawa itu budak daripada tentera-tenteranya tenggelam di tengah laut. Budak patah balik jumpa dengan dia punya raja. Ayo, macam mana kau selamat? Gal, Allah tolong aku. Gal, hantarkan lagi tentera. Gal, bawa ke lereng gunung, atas bukit gunung, campakkan daripada atas bukit. Bawa naik atas bukit, sampai ke atas bukit, tenteranya yang jatuh daripada bukit mati. Budak itu patah balik pergi jumpa dengan raja. Kata budak itu mengatakan, wahai raja, engkau tak akan mampu bunuh kepada aku, kecuali dengan satu cara. Gal, apa caranya? Engkau kumpulkan rakyat kamu di tengah-tengah padang. Letakkan aku di tengah-tengah mereka. Hunuskan panah mengenai kepada aku dengan mengucapkan Bismillahi Rabbil Ghulam. Dengan nama Allah, Tuhan budak itu. Kata raja, marhaba, ya khair. Raja pikir yang penting dia nak settle daripada budak ini. Dia tak tahu kalau budak ini lebih cerdik daripada raja. Kumpulkan semua orang, diletakkan budak itu di tengah-tengah, maka satu orang memanahnya Bismillahirrabbilghulam, kena kepada budak itu pun mati. Semua yang menyaksikan pada ketika itu melihat keajaiban tersebut mengatakan amanna birabbil ghulam, kita beriman dengan Tuhan budak ini. Satu negeri beriman. Disebabkan siapa? Budak tadi. Dipaksa oleh raja, semua suruh kufur balik. Mana boleh, sudah melihat keajaiban luar biasa depan mata mereka. Enggan, sehingga itulah digali ukhdud, galian yang besar, dinyalakan api, dicampakkan satu demi satu daripada mereka yang enggan untuk kufur, dibakar hidup-hidup, dicampakkan daripada atas untuk jatuh ke api, sehingga sampai kepada seorang ibu membawa anaknya. Kemudian ibu itu ragu-ragu, macam mana aku nak nak jatuhkan diri, kesian dengan anak, tak sampai hati, sehingga anaknya pun berbicara, wahai ibu, terjunlah kamu berada dalam kebenaran. Baru mantap hati ibu itu dan jatuh bersama dengan anaknya. Demikian Allah kisahkan di dalam surat Al-Buruj. Was-sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Faham dong? Dengan demikian zaman dahulu perkara yang terkait dengan ilmu sihir
adalah menjadi budaya kepada mereka, bahkan menjadi satu kelaziman. Di situ ditunjukkan kekuatan kekuatan Allah Subhanahu wa taala melalui